nyo'on dâri sè molja tuan rumah Bapak Anis, Ibu Anis, ana' Sainor, ayo. Bâdhi ètèma. Ngèrèng dâ' sè molja Haji Nur Muhammad Saleh, Darsono, jhughân Cica, Amir, Trisno. Napa, Kè Rahmat? Kaator dâ' sadhâjâ para tan-tarètan jhughân tor bhâlâ sè bhâdhi aparèng du'a tor restu dâ' ana' Sainor jhughân Anis. Ka'dinto ongghâna dâri tèmor toron dâ' bârâ'. Dâ' bârâ'. Nèka paparèng onèng, ta' ènggi? Dâ' sadhâjâ bhâlâ sè bhâdhi ètèmang lebbi dhimèn otabâ sè bhâdhi èkèjhungè, èngghi ka'dinto ana' Selvi. Tèmangan ana' Selvi ta' mabi la-bhâlâ ngèrèm. Sampon nadheggi ana' Sainor, ka'dinto èyatorè. Bhâdhân kaulâ bhâdhi ngessa'aghi kompoy dhibi' ana' Selviana. Ana' mulè Selviana, na' pottrana Sainor sè raddhin. Ter dhâddhiyâna ana' sè samporna, ter bârâssa lanjhâng omor ana' mulè. bisa ngèjhungè, Na'. Ta' bisa aparèng napè-napè, Selviana. Kalana niyatta dhika, niyatta dhika. Lo polana padâ nyaksè'è Selviana ana' bulâ kompoy raddhin. Kalangkong, ghi. Jhâ' dhuli kèrèm. Jhâ' la-bhâlâ, jhâ' dhuli kèrèm. Nèka bânnè tèmangan. Ngessa'aghiyâ ayana Anis. Napè polè mamana Anis sè molja. Andi' kompoy lahèrra salamet. Sanonto pon tekka ongghu, ongghu. Andi' ana' lahèr bâbinè' Sainor, pabhâjheng dhika alakona. Sakèng tello ètèmang bulâ kompoy Selviana sè raddhin. Ana' Anis ponakan bulâ, dhika bârâs salamet, ana' Sainor. Sakalangkong bhâdhina dhika Susniyati. Pottrana lahèr samporna. Rèng seppona saghunong rasa bhungana, ayana Ainur. Cokop, ghi, Pak Anis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Salamet, Na', dhunnya sampè' akhèrat. Amin. Acara inti bhâdhân kaulâ ngèrèng dâ' sè molja Bapak Haji Nur Muhammad Saleh. Ana' bulâ na' Anis. Napè polè na' Sainor, Na'? Ngessa'aghiyâ niyatta dhika. Niyatta dhika na' Sainor. Andi' niyat dhika lè' arep pon lambâ' mola. Ana' Anis mangkèn pon ètèmang è pangghung rukun pamili. Ana' bulâ Sainor, napè polè ana' Anis rasa bhunga padâ. Andi' niyat mon ta' ètekkanè Pak Arep, Salanjhângnga dhâddhi pèkkèran, kan maksa kaulâ ngèjhungè Na' Sainor kalabân Anis, mangkèn pon apangantan, pangantan. Pabhâjâng dhika alako Na' Sainor, bâk nangghung ana'na orèng na' poto. Sè kaduwâ pon padâ èsto, pon padâ èsto. Na' Sainor Anis, kor jhâ' noro' fitnana orèng na' poto. Ma' taremtem dhika lakè binèna, lakè binè. Ana' bulâ Na' Sainor Anis. Sanonto bulâna mangadhika Na' Anis bân sè lakè' ana' Zainor ma' cè' ghântengnga. Mamana Rafa. Sè èkabherrâ' bâri' mola, sè èkatangès ghi-naghi. Bâ'na sè lakè' bulâ mojhi madhâddhi kajhânjhi omor Na' Anis. Bân sè lakè' jhânjhi omor Hajah Nur Aini. Napè polè wa' ana' Sari, ana' Alfan, jhughân ana' Nora. Ana' Riki, jhughân ana' Yongki, ana' Bilal pon ètèmang-tèmang. Ana' Gibran, jhughân ana' Ahsan, bilâ ana' Gibran, na', dhika jhâ' atangèsan ghi-naghi. Ayana Anis, mamana Anis, sapisan bân ayana Zainor. Napè polè mamana Zainor arowa pisan sè dhâri Langsar, kor mèsem, sakalangkong palong ghuna. Napè polè ayana Amir, anèka jhughân nèyat dhika ayana Amir. Sanontoti ka ètèmang. Sadhâjâ bhâlâ nèko pon padâ ongghâ, sènga' dhika sè kaduwâ, dhika papadâ èman, èman. Pajhât bânnya'na la-bhâlâna Sainor, la-bhâlâna Tandhâ èsto dâ' ka dhikana, ma' dâ' ka dhika, ghi-naghi. Napè polè ma' ana' Anis? Bâkto sanonto dhika nèko ètèmbhâng è panggung rukun famili, panggung rukun famili. Pajhât Sainor, rowa labân Anis. Anèko ma' pon ètèmbhâng, ètèmbhâng. Sanontona dhika pon padâ jembhâr ènangghâ'aghi rukun famili. Èsoting bân èparèkot kowadi Panji Laras. Èkanèyat panabilana mola arè bân Misnia sanonto pon tekka ongghu. Mamana Amit bân mamana Alvin arowa pon padâ marè ngèrèm, ngèrèm. Nèko mamana Dandi mabâli tèngka. Anèko pon padâ ngèrèm. Sakalangkong mamana Dandi mabâli tèngka Putri Terbuang. Ngabâs dhika pon akalong pèssè, tandhâna soro kabâlânjhâ sè kaduwâ tarjudhuwâ pastè. Pangaterrona padâ pon tèbâ, padâ pon tèbâ, tèbâ. Sakalangkong dâ' ka Isman kalabân Tini, paparengnga pon ètarèma kalabân embana. Nèko bhâlâ, tantona pon padâ apolong-apolong. Sainor, Na'. Ma' ontong, Na', dhika atoro' oca' ka rèng seppona sè ghântheng. Pas rokon dhika bân binèna, Na', dhâddhi orèng samporna, ana' bulâ. Sakalangkong Ka' Arif attas sadhâjâ pangèstona sè molja. Mon anèko rombongan bhisan dhâri Langkar, sè èpimpin Mitnawi kalabân Titi. Lè-bhâlâna padâ nyaksè'è, mojhi dhika tor bâdâ jhudhu bân pastè. Alè' Arif jhughân dhika, Lè' Arif. Ma' ponapa dhika alè' dâlem niyat. Ghânèka tarètan bulâ. È dhi-kendhil ongghâ jhughân, nèko ayana dhâddhi putri ayu. Tapè polè alè' ta' katèngghâlan. Panèko jhughân tarètan papan, apa sabâbbhâ? Sananta ponèka Na' Sainor jhughân nangès, eppa' bân emma' tantona jempol. Bulâ mojhi dhika tor jhudhuwâ bâris ana' bulâ. Mon anèka tarètan è dhi-jâgâ kendhil, sakalangkong è dimma pangèstona, ko. Rèng dhika pora padâ ator, bhungana sè tadâ' padâ Na' Sainor. Wa' bâdâ tarètan mètopa' sudari, tarètan abdhina sudari. Ta' bakaran dhika bân binèna Na' Sainor, ta' ngal-bângal dhika ka sè lakè' Na' Ani. Nèko panggungnga rukun pamili. Marghâ sè kaduwâ, ponapa dâ' èkaandi', saomorra ta' apencarana, apencarana, saomorra terpakuna mangèttong. Saongghhu pon niyatta sè èkaniyat pon bilâna mola nangghâ' rukun famili ampon tèpo. Sè sabâlâ tanto arassa ta' èngghi ka budi. Bilâ bhunga famili, bilâ Osman Putri Ayu, Putri Ayu. Ayana Berta, mamana Berta nèko pola ngèrèm. Rowa mamana Yaki, jhughâna marè. bâ'na dhika bâ'na binèna. Sè sabâlâ anèko pon padâ kompak. Jhâ' kompakka la-palana dhika, nèko pon padâ ngèrèm. Jhâu sama pon padâ dâteng, Na' Sainor, Na' Anis. Marghâ jhâ' èstona, jhâ' kadhika. Ana' Zainur, jhughân dhika Na' Anis. Sanonto dhika pon ètèmang, Na'. Neng è panggung rukun famili, ana' bulâ. Sè èkanèyat pon bilâ mola. Sanonto ma' empon teka, Kina'ti. Sadhâjâ bâlâ nèka pon ongghâna nandhâ'aghi èsto kadhika ana' Zainur Anis. Anèko dhâri Gili Raja. Noro' senneng bulâ noro' bhungana. Ngabâs dhika pon ajhâr-jhâjhâr. Umi Nanawi jhughân dhika. Along-polongna sataretanan ana' Zainur, ana' Anis, sanonto pon Bânnya' ongghu dhika la-bhâlâna, Na'. Sanonto nèka pon padâ ongghâ ana' bulâ. Kowadhâna sè Panji Larasna, nèka la terro ka rukun famili. Kalèbun Mama Alfi. Nèka sè seppo nèka Sunarto, Bu Mito, ta' kadhingghâlan Bu Ria. Zainur Anis arassa ongghu. Anèka bâdâ Bu Pator. Sanonto pon padâ angabhungana. Bilâ Zainur wa'na bân Anis, pottrana Mas Sola Muda rowa pon marè ngèrèm. Paanggher omor ta' kèra èkatangès, marghâna pon teka sè èkalènan. Wa' Ma' Pipit, tantona nyonyana alo' Mas Sola Muda. Bilâ Mas Sola Muda marè ngèrèm-ngèrèm. Dewasa la modâ. Anèko pon marè ngèrèm. Wa' mamana Rizky, napè polè wa' mamana Hamid. Mamana Alvin, napè polè mamana Rafa Sulastri. Bilâ mamana Rizky masalah modâ, kalambhina padâ, sanonto pona madâ, padâ bâdâ. Mon anèka putrina Putri Sastria, mama sanèya nèko pon ngèrèm. Ngèrèm aghi. Ayana Anis, bâna mamana Anis, rowa kaarep jhughâna Mistia. Sanonto tantona dhungan arassa. Napè polè la-bâlâ sè dâri Karbi, anèko jhughân noro' ngompaghi Haja Ii. La-bâlâna anèko pon padâ ètangalè. Ayana Anis, mamana Anis. Ayana Imam, mamana Imam. Napè polè ayana Alvin, mamana Alvin. Ayana Sahrin, mamana Sahrin. Bilâ Ka' Misnawi ayana Sainar. Rowa Mbak Titi mamana Sainar. Sè sapisana pon padâ apolong. Padâ pon nekkanè janji. Malem samangkèn pon tantona toka, toka. Mon anèka Pak Haji Imam Sadili, tantona Omme Haja Mila. Bilâ sè sapa, Bu Sunaria, Bu Mita, bukan Bu Sunaria. Napè polè ayana Rizky, mamana Rizky, masalah modâ. Anèko dhungan adâl jhughân Aldo, sakalangkong pangèstoèpon. Wa' bilâ Bu Asmar, mapolè tèngka wa' nono calon karja. Bilâ pangantan, pola padâ èjhâjhâr. Nangkana bulâ noro' senneng pastè kana. Pola padâ rokon anis. Bilâ nono ayana Monawi. La-bâlâna pon padâ kompak. Napè polè wa' ayana Karim. Mamana Karim wa' ayana Eka, mamana Eka. Pak Apel Karim bâdâ è dimma, mamana Bunga. Ko' pon ngèrèm, ngèrèm. La bâlânana padâ ongghâ, tandhâ èsto dâ' katika kina'gi. Loh. Sakalangkong la bâlâ pangèstona, tardhâddhiyâ dâ' ana' pangantan kasamporna'anna. Kisaina. Ayah Nadila, Boy Serang, Mama Nadila, Ayana Rizky, wa' Mamana Rizky, wa' Kak Mosaki. Kak Mente, jhughân Pak Mosaki. Oke. Wa' Kak Meta, Ayana Sundari, Mamana Sundari, wa' Bila Sengit, Ayana Sidan, Eeng, Bunga Family, Parteli. Mayang, ongghâ jhughân sakalangkong Kak Riksam, pangèstoèpon. Bila Nawar, Ayana Yuyuk. Bu Kalèbun Seppo, Bu Kalèbun Seppo ni ongghâ jhughân. Tandhâ èsto, dâ' tarètan arè', dâ' tarètan. Bilâ andi' rowa lakèna abdhi, anèka pon marè ngèrèm, ngèrèm. Nèko Eeng pon padâ ngèrèm, napè polè koca' Ayana Sifa. Nèko Adit napè Natika terbuang. Bilâ Lita nèko jhughân pon ngèrèm Adit. Mamarèksa. Rama Riksam, nèko pon ngèrèm. Ibu Sa'wami, nèko padâ ngèrèm, ngèrèm. Bu Kalèbun Seppo. Nèko dhâddhi rupa mamolè tèngka. Nèko Isman jhughân pon ngèrèm. Rasa jumpa. Sainor, labân Anis bulâ ngabâs bâlâna, tanto bânnya' ongghu na' Sainor. Bâr-bâdâ Atika kalabân Anes jhudhu pastè. Kennèng arep è budina, ma' è budina. Ana' bulâ, na' Zainab, na' Anis. Napè polè ghânèka Haji Alwi, Abbas Moda Panji. bâtèn. Along-polong padâ senneng, padâ senneng. Anèko masola modâ, nèko èsson ta' katèngghâlân. Sè kanèyat molaè bilâ? Bilâ Fitri mamana Rizky, sanonto ma' apolong bân ghulâ. Ma' sakèng dâri èstona Sainor. Èstona ma' dâ' ghâtèka. Boy Zero. Ayo Nabila, Marno, Imam, Dewi, Kak To, Sundari, Akang, Adi, Bapak Abel Karim, kana. Rahman. Mon anèka ma' Abel Karim, bilâ Rahman ayana Rafa, mamana Rafa, mon anèka apa èsèra, along-polong ma' labân nono ka ato. Sèr-kèsèran hobi manis, jâng-lajângan duna nangka. Yes. Kèr-pèkkèran atè nangis. Jhâ-bhâjângan sangkutika. Sifat Rahman Haja Nur Aini. Wa' bilâ Iyos bhunga famili. Bhunga famili. Wa' Rahman Masna mapolè tèngka. Wa' ayana Sahrim, mamana Sahrim. Mon anèka putrina masola modâ, sanonto pon apolong bân ghulâ. Kadhi napa nèka? È kemma ma' tadâ' sè aberri'â ka engko'. Ma' ghun pèra' èbentor monteng. Kaadâ'ân dhika arè', mon ghi' korang maddhâ' bulâ ngèjhunga arè'. Rukun famili ca'na tadâ' polè Ji Saleh. Iyâ, iyâ, Lè'. Anèka oca'na ghi' taon dâteng rahmat. Marghâ èkarjâna ayana Anis bân mamana Anis. Sanonto laèn bân sè laèn-laèn. Lè'-polè'na maddhâ' bâjâri arè', mon ta' èbâjâri bulâ tako' ta' ètabbhuwi. Maddhâ' dhuli lè', lè'-kolè'na marè. Maddhâ' arè' lè', kèjhungè polè. Mon arowa Zainab mon ajogèt lè'. Napè polè tarètan Anis ghânèka ajogèt. Pangantanna bhâdhi èkèrèm, ma' bâlâ-bâlâna. Anèka karè, anèka Pa' Apel Karim. Saarè samalem, pon along-polong nono. Napè polè bân Pa' Haji Sutikno, Hajah Ida, bilâ Ji Imam Sadili, wa' Hajah Mila, ayana Imam. Nèko lodhi lè', èkoca' ayana Rizky. Marè nangghâ anèka rukun famili. Tantona nèko mabâli tèngka, mabâli tèngka dâ' tarètan Arif, tarètan Arif. Masola modâ anèka pona tekka ajhâr. Putrina Masola modâ, rowa padâ ayana Rizky, mamana Rizky. Napè polè mamana Amit, mamana Rizky, rowa Sulastri, Hajah Ida, mamana Rafa, mamana Sahri. Bilâ alè', bilâ alè', ayana Rizky. Bilâ Fitri tantona ayana Rizky. Mon anèko dhungana Ka Usi, sanonto pon apolong bân bulâ. Apolong bân bulâ. Kadhi napa, Dâ' Arif? Alhamdulillah, tarètan Arif ampon asyhadani niyatèpon. Iyâ, Mas. Moghâ saos pandu'a dâri sadhâjâ bhâlâ. Moghâ ana' Zainur Kalabân Wa' Anis bân ana' Zainur. Moghâ jhudhuwâ dhâri dhunnya kantos dhâ' akhèrat. Bismillahirrahmanirrahim. Ponakanna Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u, ya Rabbana lakal hamdu. Kama yanbaghi bi jalali wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli shalatan tunjina biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha jami'al sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Iyâ, ghân ka'dinto bisaos. Akhèr pamator dhâri bhâdhân kaulâ dhibi'. Akhirul kalam. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Cik Imam Sadili. Haja Mela. Ayana Zainur. Pramila dhâri ghâpanèka, dâ' Abah Haji Mas'udi, ta' langkong èatorana longghu dâ' ka panggung Rukun Family. Jhughân Bapa' Arif ngèrèng niyatèpon panjhennengngan èngghâl bhâdhi èlaksana'aghi, pramila èatorana alongghu jhughân dâ' ka panggung Rukun Family. Sambi lalu, èngghi ka'dinto ngantos rabuèpon Bapa' Arif, anjhumorèng è dhâlem pamondhutèpon dhâri orang nomor satu di Tanah Merah, Mas Kalèbun, ka'dinto nyo'on gendhing Lè-Polè Sapotong. Dhâri ka'dinto Nèng Susmiati ngèrèng èatorè. Lè-Polè, Lè-Polè Sapotong. Mon anèka, biyar Èdhâddhiyâghi Pa' Usaha lè-polè sapodhung. Pa' Usaha akarjhâ bulân 9, 2024. Lè-polè, lè-polè sapodhung. Nangghâ' rukun famili, rukun famili. Madhâ' ngèjhung lè' ma'lir gilirèn. Rowa rahmat, rowa sè sellor andi' agrop, andi' agrop rowa atoy serrang. Lè-polè sapodhung. Napa pola rowa artana ollè andi' agrop atoy serrang. Lè-polè Wawan sè masola, ayana Krisna. Kèjhungè madhâ' kèjhungè. Pon abit sè ta' along-polonganè. Lè-polè, lè-polè. Lè-polè, polè sapodhung. Napè polè arowa mètolè, napè polè bâ'na imam, santo madhâ' kèjhung. Alè' bulâ, alè' bulâ Ma' Haji Sugi. Madhâ' kèjhungè lè', napè polè nèko' Dokter Ayu. Bilâ Arif ayana Anis pon padâ tekka nangghâ' rukun famili. Lè-polè kalèbun Wawan, lè-polè, polè sapodhung. Bilâ Wawan sè la nyala, rowa padâ bâdâ. Lè-polè Haji Alwi, bos modâ dâri Panji Laras. Rowa Marno, ayana Ita, anèko jhughân padâ bâdâ Haji Sugi. Lè-polè Misnawi sè èkoca' ayana Sainor. Mon anèka usaha Pa' Eka andi' hajat nang ka rukun famili. Anèka 2000 palèkor. Cek. Dâri ka'dinto hadirin, ngèrèng kaangghuy kita bersama-sama menyaksikan perusahaan acara. Iki. Ulang, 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 Kak. Ulang, ulang, Kak. Kadhi napa niatèpon? Kaulâ andi' nadhâr, poko' èparèngè dhâ-padhâ kellar mellè bhârung bân bhâlâ tangghâ tekka'a sèttong, sè nyarè lokasi sè anyama Dul, ètèmanga neng è Ketoprak Rukun Family. Mangkèn lastarè, pon. Samangkèn saampunèpon ampon lastarè tèmangan, mangkèn nyo'ona saksè dâ' sadhâjâ masyarakat Tana Mèra, padâ khususèpon sareng tan-tarètan sadhâjâ. Mangkèn kaulâ bhâdhi ngessa'aghi ponapa niatèpon panjhennengngan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni nas'aluka salamatan fid din, wal afiyata fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa fathan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wa najjina minan nar, wal afwa indal hisab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Essa niatèpon panjhennengngan. Kalangkong, ghi. Ajâm andi'na Pajji Mas Odi, tamanco'na kala' dhika. Ghi, ampon, ètarè.